bella ecco il giudizio ritmo attività durante il attraverso il quattro alla via via la barriera m per te se non lo prende Qua cosa Sta più da lui Sta più da lui Te la prende Te la presa Ma che stotto che è C'è una cosa Eh non lo so Cazzo per me è un mitraglione Sì ma non l'ha presa Ce l'aveva accanto Non l'ha presa No ma non è cattura La pazzia Coglioni E che cazzo è Quando ti finisce il tempo Ah perdi Oh una a destra Una a destra No ci sa una bandiera Che esce Che devi catturare Un attimo si silenzio Dove fra Mamma mia sulle scale lì Però parla Hai capito No eh ragazzo Perché non Non sapevo dove stavo Però è basta Ah Quest'arma è carina Allora c'è ma pisciato Degli accessori giù Guarda che miragallo Cazzo Sì sono pistola Ma come si inclina la mira Ragazzi Adea Attaccarti in tumore Poi vire MF3 Star ancora lì Star ancora lì Vidali Oh quello sta a sinistra A sinistra dentro Eccolo Stai da lì sopra Lo stunno tra che E lo pusho Mamma mia strategia Strategia Ca' I dopo Porco Dio Strategia Porco Dio Vedi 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 Li spacco tutti Sul nostro prossimo Con Porca Madonna Hai visto Con la stun Cosa ho fatto Che sfondamento Da negro Non sopra a sinistra Ok lo vedo Down Attento a destra Granata No ma non è wallbang Con il muro di merda Cioè tipo davanti Guarda I tocchi è forte Vedi come si gioca Porco Dio Ti ho detto I tuoi sopporti Sotto i giochi Porca Madonna Guarda qui Guarda qui Ca' Guarda Guarda Non sono la pippa Su Black Ops 3 Perché lo amo Ca' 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 Va beh Quello la Stai miti Stai miti Dietro una cosa In Netflix Ma ha preso Traverso il muro Ah Perché si passa E' un altro Un altro lì Carica Carica Tira la smoke Li metti in parola In aeronoi Dietro Dietro Scappa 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 Tira qua Di stanno Sebi Di merda Io sto solamente ai sable Saltagli in faccia Bravissimo Fratello Bitch Who is my Fucking Companero Ok Se ci fanno il clan Il prossimo anno Vinciamo tutto Io e te Siamo il più forte Nel mondo C'è smoke Ritardato Questa è pompa Col mirino Per il 4 Eh Questa non so Usarlo bene Fa niente Tutti due lì Soprassinistra Lo bristilo No ma non mi fanno one shot Perché no Perché mi sa che è cecchino Fra Eh tanto te che ci giochi Per facci burro Non scoprire Che sta Vista Soprassinistra Sì però Vabbè cecchini si possono Sa ma non lì Non sono perché Se non si può Tra la non ci sta la minimappa Eh sì che non muore Oh come l'ha preso Eh quel pompa Minchè bella Viste che bello Non ci allenge da dietro Minchè lui il charminino Ma non mi ha preso bro Ah ma ero one shot Ancora sto pompa Sto da starman su sello Io ho fatto l'X Che cule Arrivata a sinistra Headshot Vabbè Stavo muovo che in faccia Sì 7 di vita con 370 Eh l'altra Questo è un cecchino Fra mi sa Non è un pompa Un cecchino Fra mi sa Ma almeno che non prendi il testa Fa il marker Ah io l'ho preso il testa Però ho fatto il marker La rip Eh muovo questo Questo non mi sembra un cecchino Dai io ho c'è 10 di Va Arcorso Ecco l'ho visto Ma buon mio Sono troppo forti fra te Ci batte nessuno Guarda qua No Give me my money Motherfucker No La si è che sta dietro Gli angoli Che porco Noi Noi stiamo lasciando Come i negri Oh Saluto a sinistra Ti ho fatto l'X Ah Stava dietro la macchina Sì sì Comunque No Una a destra Non mi piace Oh io mi sto acamperato Mamma mia Fra i kill Frate Che cespuglio Che ho trovato Ma è morto No Chi sono i bot Adesso Che merda 08 Botte lui Si vede che è bot Ma è scarso Non lo sapevi Che era scarso Faceva le kill A culo Su quel gioco E' scarso Frate Ma perché parli Ma perché lui Non sa giocare Perché lui Su quel gioco Lì Sparavi A cazzo Prendevi La gente Quindi Aveva Mira Dai Vuoi giocare Con me Ok Kaido Guarda la differenza Tra giocare Prima E adesso Qual è la differenza Gioco meglio Qui Vabbè Ma è Dei due No Pure se fosse In cv Però mi muovo Meglio C'hai visto Se mi muovo Meglio Al controllo Di lì Che ho paura Di fare le cose A sinistra Uno No ma non è a sinistra Sono ancora spawn No Dai Non si Ah Sono abituato A scivolare Vedi Micchia Farà questa cosa Deserticola Questa Deserticola Porco Dio Adesso Distruggere Deserticola E' camperato Fra Ma ha tirato col cecchino D'altro lato Oh come Era nostro Spongia Questo Deserticola Ci sta rompendo Il culo Fra questo Da deserticola Ci spacca Guarda Un colpo Uno Gli arriva De cinquanta Stato Da sinistra Nella Questo Con un colpo Ci spacca Fra Questo E' il famas Fra Si Non lo vedi E' a tre colpi Il famas Questo Sarà Così Non c'è Da sopra A sinistra Eh vabbè Ma ho visto Detriherter Di merda Hai visto Quello Dove Non vabbè Ma te C'è la sensibilità Bassissima Io ti alzo Un po' La sensibilità Qua Io addio Io ce l'ho sette Sette No Conchino Ecco perché Ecco perché Non mi posso Girafrasso L'avevo a due Buonare Attento Fra A sinistra Già Non l'ho visto Non l'ho visto Questo Stamparano Già Come piegarsi Vistanti Di modi Bombotto Eh si fra Come una realtà No No Vabbè Questo manco L'ho visto Fra Sì vabbè C'è Questi Atte Switch Arme Spara con l'altra Cioè che metti In quarto d'ora Ah perché non ci abbiamo Gioco di prestigio Fra Sicuramente Metteranno Gioco di prestigio Ma se non si guarda che veloce Non lo so mai Gioco di prestigio Oh Vabbè Si mother warfare Di avere sempre Gioco di prestigio Se non ho Estrazione rapida Estrazione rapida Serviva a questo Fra Non lo sentire Che Non lo so Ammite Già Ma tutte tutte Adesso Vabbè Non ho preso in testa Non è andato Non è morto Comunque cazzo Tra le Questi rascano Ma ma anche come ho preso Io ho sparato così Non è morto Ma Ma come fa Che si pare Oh questa è l'MQ-14 Questo è Single Shot Questo è forte Guarda Io gli faccio Diecettima Ma che è questo Va dai Attento Kate Non morire Guarda Qua è la Kate Ma tu avevi solo la pistolina Sono entrato in prefire Cazzo Guarda Quello è sdraiato Ha visto dove era Ha visto dove era Sto zingaro Sto zingaro E' che entrano i golpi Cazzo Mp5 Beh la l'Mp5 Mo Si si lo sa E' a sinistra fa E' a sinistra fa Questa è sopra una cosa Si No la vostra E' si lo sa Posso non andò anche di nuovo Di nuovo Però ho sparato in prefire Questo sembra Sparachiodi Andiamo a sinistra Stavolta Fra E' lì camperato Fra Ma ha preso attraverso Guarda Ma ha preso attraverso Ma ho visto per culo Oh sempre questo che sta Pistolino Vedi ma ha dato un colpo lì Però vedi ma ha preso in pieno Cazzo Eh che si è giocato bene sta partita Sempre sinistra Sempre sinistra Sempre sinistra Boh sto gioco mi piace Io basso Perché No dai bro Cazzo No dai Già l'altro cazzo Ah no è vero E' annoioso sto coso L'1v1 Cv è bello Però giocare così a cazzo No Grazie Guarda giocare a Monopoli Mi ha giocato pure Ma è grati? No Quanti giga sono? Quanti giga sono? Eh un giga Minchia ragazzi Ce lo compriamo? Sì Io ho pagato 5 Sì Ho 7,50 Vabbè te li offro i junior E' già il padre che c'ha la villa Bella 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 Karma Z Vuoi fare 2v2? Karma Z Pepe l'ha scaricato il gioco Pepe Va fare 2v2? No ma l'ha scaricato Non ce l'ho Ah Poi c'è anche la monopoli di Just Dance Ah la monopoli di Just Dance me costa 15 euro Il fan pack è 30 Cioè io lo voglio 7,50 il fan pack Oh l'ho spaccato uno Ma uno sta là e l'ho spaccato Ma donna No io sono andato su di tendenza Bravo Ma l'avete visto o volete vedere un video Tipo una clip sul gruppo? Boh Posso io che L'ho storto Frate l'ho storto Non ce l'ho storto